Есышықәса еиԥш сынтәагьы асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи Аԥсны акультура аминистрреи имҩаԥыргеит «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу аицлабра. Аха сынтәа ачымазараҿ иахҟьаны ацәыргақәҵаартра аформат аҽаԥсахит. Аицлабра иалахәу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ралкаара мҩаԥысит аҭааҩцәа рыда, аиҿкааҩцәеи иара убас амассатә информациатә хархәагақәеи русзуҩцәа алархәны. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 50 инареиҳаны аусумҭақәа. Ари ацәыргақәҵа егьырҭ излареиԥшым, шықәсык ахь зны еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, аҟазараҿы раԥхьаӡа ашьаҿақәа ҟазҵо, еиуеиԥшым ажанрқәа араҟа иӡыргоуп, ахәаԥшыҩ, иара асахьаҭыхыҩ имоуп аҭагылазаашьа иахьатәи ҳара ҳҟазара, ҳсахьаркыратә ҟазара алыҵшәақәа абара. Арҭ амшқәа рзы асахьаркыратә совет аус ауан, иалырхит иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡо аусумҭақәа, убри аҟнытә ирыдаҳныҳәалоит иреиӷьу ҳәа сынтәа иалырхыз. Есааира ари ацәыргақәҵаҿы зусумҭақәа цәырызго асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш, араҟа русумҭақәа цәырыргоит ҿыц аҟазара знапы алазкызгьы. Ауаҩы иблахь иааиуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа зегьы даҽа дунеик уагәыларгалоит, асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Аконкурс, иара апремиа иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа, иҭабуп ҳәа анҳәасҳәар сҭахуп шәусуразы. Ара ишыжәбо еиԥш, еиуеиԥшым аусумҭақәа цәыргоуп. Есышықәсатәи апремиа имҩаԥаҳгоз сынтәагьы, ишыҟазаалакгьы, аҭагылазаашьа дырны, убыс иаӡбан имҩаԥаҳгарц апремиа иреиӷьу асахьаҭыхыҩ. Насгьы ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амзызқәа ирыхҟьаны, ҳара иаҳҭахын ари азал ахь агәаҳәара змоу зегьы имҩахыҵырц, аха аҩыза аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, убас алшара раҳҭартә аҭагылазаашьа аҟаӡам. Убри аҟынтә агәыӷра ду ҳамоуп, аамҭа мгакәан аҭагылазаашьа рҽаԥсахып, аха ишыҟазаалакгьы, иахьа гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп аконкурс иалахәыз зегьы. «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» апремиа актәи аҭыԥ даԥсахеит асахьаҭыхыҩ Виссарион Ҵәыџьба. Аҟаза иусумҭа ахцәажәара мап ацәикит, аха ас еиԥш аусмҩаԥгатә аиҿкаара зыбзоуроу ҭабуп ҳәа раиҳәеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит акультура аминистрра абри аҩыза аиндаҭлара, ацхыраара ахьанаҭо. Ацәыргақәҵа аартра асахьаҭыхыҩцәагьы иара ахәаԥшҩгьы зегьы рзын ныҳәоуп. Рыцҳарас иҟалаз, аҿкы бааԥс адунеи иахыҵәаз, аҭагылазаашьа аԥсахит. Акультуратә хҭысқәагьы маҷхеит. Нас уи, хымԥада, ианымԥшыр ауӡом акультуратә еизҳара. Аха абас иҟақәоу рымҩаԥгара, аиаша азыҳәан, даара аҵак ду амоуп. Аҵакы замоу иоуп аԥсҭазаара аанҿасны. Иагьа уадаҩра ыҟазаргьы, аԥсҭазаара шцац ицоит. Апремиа аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа иусумҭа. Иара ицәыригаз аскульптура «Аԥҳәыс лхаҿсахьа Викториа» захьӡу дахцәажәо иазгәеиҭеит хымз инареиҳаны аус шадиулоз. Дарбанзаалакгьы нас ауаҩы иҟоуп убас ахаҿсахьақәа ианаало абри аҟазара азы, лара дысгәаԥхеит, лхаҿсахьа ласҳәан, дақәшаҳаҭхан, дтәан, саҿын алепка. Уи нас алҵшәа иалҵыз уи избо иааиуа роуп. Ари аскульптура аҟны ус иҟоуп, ауаҩы ибзиаӡаны иудыруа, абас 10 метрак, 10 метракгьы уанԥшлак дудыруан. Аха убра егьубарҭаӡам, абра детальқәа ахаҿсахьа аҟны иҟоу. Убарҭ амхны лара лобраз, лыҩнуҵҟатәи лдунеихәаԥшышьа, лҭагылазаашьа абри иаарԥшу, абри иаҳа иуадаҩуп. Убас образ узаарԥшыр, уи аҟазара иадҳәалахоит. Ашықәс иреиӷьу аусумҭаҟны ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Аԥшьа Ҳақԥҳа. Иара убас иалкаан Диана Хынтәԥҳаи Сабина Кәарҷелиаԥҳаи русумҭақәа. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа Аԥсны акультура аминистрреи асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи 19 шықәса ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи. Аиҿкааҩцәа хықәкысгьы рҿаԥхьа иқәдыргылоит аҟазара аус адгылара, иара убас асахьаҭыхыҩцәа ҿыцқәа ралԥшаара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.